Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin akan menindaklanjuti banyaknya bangunan atau gedung miring nang tersebar di Kota Seribu Sungai ini. Walaupun kada mengalami keretakan, namun tentunya harus mendapat perhatian dari pemiliknya agar kada sampai terjadi nang kada diinginkan, sehingga diminta sabarataan pemilik bangunan atau gedung agar melakukan pengecekan. Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin akan menindaklanjuti banyaknya bangunan atau gedung miring nang tersebar di Kota Seribu Sungai ini. Walaupun kada mengalami keretakan, namun kondisi kemiringan pada bangunan atau gedung ini tentunya harus pula mendapat perhatian dari pemiliknya agar kada sampai terjadi nang kada diinginkan, sehingga diminta pada sabarataan pemilik bangunan atau gedung untuk melakukan pengecekan akan kondisinya. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin Suri Sudarmadia, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela pemancangan tiang pertama pembangunan gedung DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Selasa, 2 Agustus 2022. Suri Sudarmadia meminta pada pemilik bangunan atau gedung nang kondisinya miring untuk segera melakukan sertifikasi layak fungsi agar mengetahui kelayakan gedung atau bangunannya. Warga nang ingin membangun gedung pun wajib memiliki izin mendirikan bangunan sehingga memudahkan pendataan wan pengawasan dengan baik. Karena memang tanah, struktur tanah kita ini kan tanah rawa ya, jadi memang yang paling utama itulah bagaimana kita memasang pondasinya gitu. Karena dengan tanah, struktur tanah kita itu gitu. Termasuk mungkin juga pengaruh pasang surut atau segala macam. Nah, itu akan mempengaruhi kekuatan pondasi. Jadi memang sangat penting itu pada saat pembangunan gedung. Ada kah, Bu, penelitian kayak kita nih cuma 50 tahun harusnya dibongkar gitu kan? Kalau untuk sementara belum ada sih. Yang pasti kami sarankan untuk saat ini untuk gedung-gedung yang sudah lama memproses sertifikat layak fungsinya. Nah, Maksudnya gimana tuh, Bu? Jadi nanti ada semacam tim ya, tim yang independen untuk menilai kelaikan fungsi dari gedung tersebut. Masih secara struktur masih berfungsi baikkah atau seperti apa? Itu yang sangat penting sekali dipahami oleh seluruh warga Banjarmasin lah khususnya kan gitu. Karena kita berkaca yang sudah terjadi. Suri Sudarmadia menambahkan, Dinas PUPR Banjarmasin memiliki bidang Wasbang nang bertugas mendata kondisi bangunan atau gedung nang secara kasat mata kondisinya miring. Pemilik bangunan ataupun gedung nantinya akan diajak bidang Wasbang untuk mendiskusikan terkait dengan kelayakan gedungnya. Suri Sudarmadia masih belum bisa memastikan seberapa banyak bangunan atau gedung nang kondisinya miring di Kota Seribu Sungai ini. Masing-masing pemilik gedung kita apa, kita dekati, kita konsultasi, apa, kita diskusi bersama terkait dengan kelaikan gedungnya kayak gitu. Karena memang secara kasat mata misalnya ada kemiringan. Nah, bisa kami sarankan, memang masih kami sarankan sifatnya untuk melakukan, mendapatkan sertifikat layak fungsi terhadap gedung itu, memproses sertifikat layak fungsinya. Sementara ini pantauan masih banyak kah, Bu, kayak kita nih pina miring-miring dikit? Mungkin banyak ya masih ya. Banyak. Tapi cuman belum bisa karena bidangnya baru kan ya. Iya, Bu. Bidangnya baru, jadi mungkin teman-teman berprogres lah, berprogres lokasi-lokasi mana yang memang jadi skala prioritas.